Thamoi Sengna Masana Pairamba Chief Minister gi Fam Kathokpa Ngambadi Ngasifaobada Mohammad ALIMUDDIN KHAKTANI HAINA HANNA Minister OIRAMBA Veteran Politician OKRAM joina FONGDOKHRE Wafam Asingasi Mohammad ALIMUDDIN Memorial Foundation Nasanduna Pangthokiba Laikidaba Matam Amagi Manipur gi Chief Minister OIRAMBA Mohammad ALIMUDDIN Laikidabagi Kumon Thauramga Mari Lenana Pangtokpa Memorial Lecture Amada Chief Guest ki Waral Piraduna Fongdokibani O joina Makha Taraduna Fongdokibada ALIMUDDIN na Matam Amada Manipur gi Chief Minister Oina Lakibadi Manipur asi Semlam ge Haina Lakibani Maakti Asengba Manipur gi Asengba political warrior ama oibada natana Manipur asibu Semnanabagi Atangba architecture ni haibada Haiman Bathokloi Haki Ngasigi Thoramaduga Mari Lenina Laikidaba ALIMUDDIN ge record exhibition amasu chief guest na hangdoki Thoramaduda Foundation Nasigi Chief Advisor Abul Hasim UNLF ki HANNA gi Chairman RK Megan retired IAS RK Nimaina Daistafomki Lonina Manipur University Manipuri Department ki Assistant Professor Nauram Sanatomba DMU ki Associate Professor Dr. Said Ahmad Resource Person Oina Wangangki Matamamada Manipur sem nabigi manga magaloinana tungi Manipur amagi manglanda tumba chaba khangana rajniti platform da ganatantra ki sanarol da Bharat Bharsha ki matakta Manipur na ijat laina safun tawni Manipur ki matik khangani hana songthokiba nufama mahaki akoigi sigumba memorial lecture da I am ning tamna I aning bukhara haiba ngamase ontona nuaiba akoi sarga da ka bai do tumai nai harogi ai khoi ngasidi anoba phire anoba wasak anoba wakalon anoba mi amasang anoba panangaloina na anoba mawang taba Manipur ama sembada praja akoi punamak chap chana thaudang lobugi thauna pangal punsi Aku pun untuk tiba itu no HAINA isodo kolam jauh. Oh iya film sina Manipur le khunda minari ba khunda le ta minari ba community khudimak apro khudimak wakil mien taminara ga achet pe phire lomina da ya da ta pham la podagi khoi habjik khoi mete para sing nau sing asu yam na khusal na tabak to minai machine maram wa ga ai ngasi thawis yaw phang jabane hai sai ma